Rudolf Pelaso. Ayo we. Bwana sifiwe. Umunsi Dawidi ava iruhande rwa Abimeleki amaze kwisarisha aha Yahobo binkonda. Yari aha yavuga ngo iby'ubuzima byarangiye. Ariko ngo Imana imumanuramwe amahimba. Barangize nibwo yarinze Zaburi ya 34. Aravuga ngo arinda amagufwa yacu. Ngo kandi nta na rimwe rizarivunika. Imana izirinda amagufwa yacu museke. Nta na rimwe rizarivunika. Kubwo imigambi y'abadayimoni uri pararize. Ariko izirinda amagufwa yacu. Haleluya! Ngurinda amagufwa yacu. Amen. Nta rishobora kuvunika. None tugiye kuririmba w'icyo apote nawe yafashwe ngo umenye uko turara kandi zimenya nuko twirirwa. Nukuri ko Imana tugira protection yose, tugira assurance yose iyo twaryamanye n'Imana. Iwacu Imana ikarara hejuru y'amazu yacu ikayabundikira. Tukarara mu gicucu cy'Imana isumba byose. Turayi ikamenya bwaca mu gitondo twasohoka. Imfura igasohoka, ikironda mfura kigasohoka, Satani yararanye imigambi mibi kugeza kumuhereza bakabona arasohoka. Bakarya bakanywa, ibintu byose bigacamo, Satani akitangira itamo. Akavuga ngo nazangira ngo ndagakoze, ariko birananiranye. Dore Imana icubahiro ba. Haleluya! Gama. Tacho tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema. Tungisize ubwenge bwayo bw'isi. Nimenya uko turara. Nimenya. Idutungisize ubwenge bwayo bw'isi. Tacho tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema. Idutungisize ubwenge bwayo bw'isi. Nimenya uko turara. Idutungisize ubwenge bwayo nimenya uko turara idutungisize ubwenge bwayo bw'isi ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungisize ubwenge bwayo bw'isi nimenya uko turara nimenya idutungisize ubwenge bwayo bw'isi ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungisize ubwenge bwayo bw'isi nimenya uko turara nimenya idutungisize ubwenge bwayo bw'isi. Haleluya! Haleluya! Kasenga Imana ndubura igitaramo. Bwana sifiwe. Haleluya. Amen. Kuvuga buke cyane. Ariko iyi ndirimbo hari ico itunye mvuga. Duhe Imana twese. Amen. Haleluya. Haleluya. Tacho tuzaba. Tacho tuzaba. Turi kumwe. Ngo idutungishije iki? Ndatekereje ibintu bibiri. Bwana sifiwe sana. Amen. Tugishikano 2007 batwakirire hariya ku ngo barangize batujana mu ihangare ngo tumare gushika tureba abana tudafite amata, tureba ubuzima tubayemwo ahari akiri ishamba, ngo tumare tuje inama na Semuza ngo dushake itike yo gusubirayo. Shaka kwande abana batubaza amata tukababura, bazana hano jewe nahabonye ikintu bita inkore, nari ntaranacumva mu buzima bwanje, naha nacumvi baduhaye amashaza paste, abagore bacu batazi kuyateka, amaze abantu bararwara ibicika biraba
ukibaza ngo ese aba bana bazobaho, abana batangira kubyimba amatama, imbaragasa, uruheri, ntacyo tuzaba. Turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Amen. No, natekereje icyo kintu, ubwenge bw'Imana. Amen. Munakire amen. Amen. Nako kajambo gusa muvuga ngo ntacyo tuzaba. Wo kwa muryama ugasinzira kujya bishoferi yatubwiye ugatekana. Jewe hano inkubi yerutse kunkubita. Murabizi. Nari nicaye muri biro, ubwenge bw'Imana burambwira ngo sohoka, genda uje gusenga. Bwa bwenge bavuze, wangu usohoka usenge gatoya, numara ugaruke mutaramane n'abandi. Nipenyeka gatoya, ikubita ubusa, ntacyo tuzaba. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Amen. Iturindisha ubwenge bwayo Bwinshi. Idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. ntacyo tuzaba, ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Nimenya uko turara, nimenya uko twirirwa, idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Ntacyo tuzaba, ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije bwayo bwinshi. Nimenya uko turara, ubwenge bw'Imana. Amen. Ntacyo tuzaba, iryo rirahagije ryonyine. Humura ntacyo uzaba, hari ubwenge Imana ishobora kugucishamo kandi kagera ku cyo Imana yavuze. Mumpere Imana icyubahiro. Abakorari bamuca Imana baheze umugisha. Namwe muzamumenye uko ntacyo muzaba. Bwa bwenge bw'Imana kandi buzoshira. Ifite ubwenge bwo kudutunga, ikadukura n'ibusasa, ikatujana no mu bindi bihugu, kandi nabyo uzobikora. Bwana asifiwe sana. Amen. Nyashoshi yaragiye agenda udasezeranye, shaka nimero ziwe sinazibona kuko nari nkingiranye ahantu uranje, ariko ndashimira ko Nyashoshi yahurutse amahoro. Amen. Imana bikoze nishima. Bwana asifiwe sana. Urana umugabo w'Imana cyane, twakunda muri iki kibanza, narabitekereje cyane. Imana icinzira, ntacyo tuzaba kuko Imana itugusha ubwenge bwayo bwinshi. Gaduha Imana icyubahiro. N'Imana nsenge, ndashima Imana ku by'Imana vuze bikeya, nawe ufite byinshi, ariko icyo nkubwiye gusa ntacyo tuzaba, irutungishije ubwenge bwayo bwinshi. subiramo gatanu tumara tuze gusenga. Ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Nimenya uko turara, Nimenya uko idutungishije ubwenge bwayo. Ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Nimenya uko turara, nimenya uko twirirwa, idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Nimenya uko turara, nimenya idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo. Nimenya uko turara, nimenya idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Imbaga ukibona gusenga apote, turatega amaboko. Mose wa munsi yabwiye Yoshua ngo ja ku rugamba, naje ndaje gutega amaboko mu irango ry'umusozi.
ngo yayatega Isiraheli ikanesha, yayamanura Isiraheli ikaneshwa. Huri nande hajya na Aroni baraba baraza ngo bamutega ibuye ryicaraho baramira amaboko ye, umusimba aratsinda. Natwe tugiye gutega amaboko, mwumva imbaraga ziba mu maboko. Ngasubira uvuge ngo ntabwo tuzapfa nitumara tubone gusenga. tubaka abasiribaye ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo bwinshi we. Imenya uko turara, imenya uko twumva idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Imenya uko turara, idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Imenya uko turara, imenya idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Ntacyo tuzaba kuko turi kumwe n'Imana rurema idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Imenya uko turara, imenya idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Ntacyo tuzaba idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Imenya uko turara, idutungishije ubwenge bwayo bwinshi. Haleluya. tugiye Kadusenga Imana gusenga twese. ariko turasengera iwacu naho nabo bagomba kurindwa, Imana ikabatabara nabo bagatarama kuko twarahataramiye ni iwacu. Muri iri sengesho tubatabare tubagira icyo baba, kuko ubwenge bw'Imana burahari. Tuzamura ibiganza twese dusenge. Uhoraho Imana ishoboye byose, Niyimenye uko Uraje turara, Mana mu izina rya Yesu. uko twirirwa. uri Imana bikawateka bigakomera. Aya maboko tuzamuye iwacu, tukweretse hariya hantu twavuye, niyo kavukire yacu, niyo twigiye gusenga, niyo twakora imirimo yose. Turasaba amahoro yawe Mana ngo azamuke atanga amahoro muri kiriya gihugu. Bene data bongere basabane, abaturage cyane, abantu bahinga ibyabo babirye, abantu bubaka amazu bayabemo, abantu borora amatungo yabo, abantu bongera kandi bakuvugire, abantu baje mu matayi bubatse mu izina rya Yesu. Usibura imigande, ubwenge bwawe batunge kuko ushoboye imbaraga zose. Data turagushimiye ku bitangaza abakoze kuri uno musozi igiciro nishi, n'ubu dukomeje kukubona, tugushimiye ibyatubayeho, tukuragije n'ibiri imbere ngo uzakomeze ubimana yacu, kuko ubwenge bwawe burakwiriye ku buzima bwacu Mana. Imbaraga zawe zihora zikomeza abo bantu, turagushimiye ko uzumvishe. Amashimwe menshi kwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Murakoze. Ngiye kubicaza akanya gato. Ai baba yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi, yambutse ingoma zose, hari
Bwana asifiwe sana.